Se on dokumentatsioon ajast, mille me olime Indias. Me veitsime koos pool aastat erinevates piirkondades. Käsime läbi Kesk-India, olime lõunapool. Suhtlesime farmeritega, kunstnikega. Ja tahtsime üldse sinna ühiskonda sisse ennast nii-öelda süüa. Et siis see näitus räägibki Indiast meie silmade läbi. Me tahame tuua inimestele näidata sealset elu ja melu. Ja pushkaart on üks sümbol, mis meil siin selja taga ka on. Ja me leidsime, et pushkaart kirjeldab kõige paremini seda India olemust. Et esiteks me nagu nii tahame teha võimatut, et me tahame seda India kogemust nagu Eestis jagada. Ja kõige lähem asi, mis me suutsime mõelda, on see müügikäru, sest see ei ole nagu ainult pilt või foto või video või asi, et ta annab võimaluse elavaks kogemuseks. Et kui me lükkame selle Tartu tänavatele ja müüme inimestele India toitu, siis me saame nendega suhelda, nad saavad öelda midagi, mis nemad arvavad. Võimalus olla suhtluses, sest Indias on inimesed kogu aeg oma vahel suhtluses. Et lihtsalt selline katse sarnast olukorda luua ka Eestis, mida me Indias kogesime. Et me Indias laanutasime ka sarnase käru ja müüsime Eesti pärast kartuliputru indialastele. Ja isegi läks hästi kaubaks. Meil on teemaks kartul ja riis, kartul versus riis. Ja siis meie küsimus ongi õhku visatud, et kas kartul ja riis mahuvad ühele taldrikule? Et kas nad sobivad koos süüa? Et kas kaks kultuuri saavad koos eksisteerida ja lõimuda oma vahel? Ja toit on taas selline sõbralik vahend, mida süües inimesed sõbrunevad. Isegi vaenlased, nad ometi peavad süüa saama ja võib-olla seal toiduputka ees polegi oluline, et mis parteisse nad kuuluvad või mis nende vaated on või mis usk neil on. Et hakkavad koos sööma ja juttu ajama ja leiavad ühise keele. Indial on üks huvitav omadus, et ta on kohutavalt räpane ja vaene, samas ka rikas. Väga jukkaid on seal. Üle rahvastatud, jube kuum, aga seda kõike on võimalik taluda tänu sellele, et inimesed, nad panevad siin tundma nagu kuningas, nagu sultan. Ja selle külalislahkuse ja äärmusliku soojuse ja armastusega nad lihtsalt purustavad kõik barjäärid, kõik eelarvamused ja sa oled nõus kõike taluma, seda kuumust, mustust, ebamugavust. Näiteks ühistranspordis. Rongi põrandal magama. Ja. Lihtsalt selle nimel, et viibida selle armastuse sees, mida nad sulle pakuvad. Et see on noh, isegi kui neil ei ole mitte midagi, nad annavad sulle oma parima. Me mõtlesime ka, et teha India teemaline näitus on selline valutu viis käsitleda immigratsiooni teemat, sest otseselt India ei ole nagu kellelgi hambus. Et indialasi elab ka siin ja võib-olla nad on isegi islami usulised, aga see konflikt ei ole nii valus, et seda saab nagu kuidagi lihtsamalt käsitleda.